Bodhisotto hi? Bodhisotto hono hono upasok upasikai sinon, hono hono upasikai no sinon. Bodhisotto hare hoi? Bodhi ortho gyan, sotto ortho manuj. Banglandi hoi jib. Bodhi gyan, bekkane hoi bodhi gyan. Jormo jormantor paromi puron guri, gurine guri jibe sej jormo song thebo, ei sibere bodhisotto hoi. Ama Bhogoban Buddhoyo Sommok Sombuddho no ode, bodhisotto elo. Sangadik gurine gom kormo gojje, gom kam gojje, manuj upohar gojje, emon dan di, ta dokke dan hono jone no don, ekmatro bodhisotto gune moha moha dan goron. Te moha moha dan gurine sej jormobot tara den sadhona gurine guri Sommok Sombuddho onei oi porinibban lab goron. Ei sigunore hoide bodhisotto. Te upasok upasika lok, bodhisotto obar do bekkunor agottai. Bodhisotto obar, nirban jebar, dhormo gyan lab guri paribar, srotapotti phol pebar, margo phol pebar, onagami pebar, tar pore orohotto margo phol pebar. Te hitte pa no jai? Margo phol hitte pa no jai? Srotapotti phol hitte pa no jai? Te orohotto margo phol hitte pa no jai? Te Bhogoban Buddho hoyede, ebo yo bili somoy age. Ei margo phol pebar, srotapotti phol pebar, onagami pebar, sokridagami margo phol pebar, orohotto margo phol pebar. Je upasokkoi den sadhona guribo, se upasokkoi ebo yo bili hi hoi orohotto margo phol pebo. Ar mile ole yo, je upasikaboi te den guribo, sadhona guribo, te yo bili orohotto margo phol pebo. Ebo somoy age orohot obar. Te orohot ode yo, ami do sochorachor hoi, ami amattun mile punyor phol nei hini, ami bili ei srotapotti pholo no per, margo pholo no per, orohotto margo pholo no per, edokke guri hoi. Hintu Bhogoban Buddho hoyede, jigune chesta guriba, ei sigune bili orohotto margo phol peba. Ui den sadhona gora puribo. Den sadhona sara orohotto margo phol pana osombhob. Te Bhogoban Buddho hoye hi, ei bhabona goronar hoda hoye upasok upasika gunore. Buddhanusmriti bhabona age, Dhammanusmriti bhabona, Sanghanusmriti bhabona. Te aro hi hoye Bhogoban Buddho? Bidorshon bhabonar hodayo hoye Bhogoban Buddho. Te aro hi hoye Bhogoban Buddho? Somot bhabonar hodayo hoye. Te ami Bhogoban Buddho je desonani hoi jeye, je upodessani di jeye, ami sini no mani, no suni, ami bhabona no guri. Senotte amattun dhormo gyan no oi, te dhormo gyan no pei. Dine rede chesta gurileyo ami hi hoi dhormogan no buji. Te Bhogoban Buddho somot bhabonar hoda hoyede hi? Somot bhabona gurili Bhogoban Buddho somoykalin somoyo bhantegun besibagei jare jare royon, jare jare thenei thei tarare bor bor data elak sekke, bor bor data hune jaga dan don, te jaga dan dinedi kutir bani don. Ei se kutiranit bhantegune den sadhona gojjon, orohotto margo phol peyon, somot bhabona gurinei guri. Ei se somot bhabona gurinei guri se jugor bhantegune hi hoi luk di paron, agajodi uri paron, tar pore agunundi adi jei paron, agajodi songkromon guri paron. Sedokke tara riddhi shokti paron Bhogoban Buddho somoykalin somoyot bhikkhugun. Te se jugot upasok upasika elakke, sigunoro dhormo gyan peyon, srotapotti phol peyon, margo phol peyon, sokridagami, onagami, sere sere ekkore orohotto margo phol peyon. Te orohotto margo phol penei pei nirbanot jeyondoi. Te Bhogoban Buddho te parami puron gojjede progga ano narinei. Progga, progga mane gyanandoi te bodhisotto parami puron gurinei guri Buddho oyede. Den sadhona gurinei guri. Senotte upasok upasika unor bekkunor dorkar den gorana, bhabona gorana. Te bhabona hengiri gore? Polledi Poilledi Buddhore bondona guri budai, te judi Koroniyo Moitri Sutrobo paridi, thengani gome dale, thengani bujine buji, te diyen at neibo ugure guri tuline tuli, te sokka dine hadi, te hangello uju gurine guri bhabona guri pare. Sedokke gurinei bhabona goron. Te Bhogoban Buddho hoyede bhabona gurile jadi madi bili trishna hoi oi. Trishna hi? Trishna olode hi? Amar olode bhobo trishna age. Ebo amar aro ami bo hoide ei jinghanibo ekkore hena no gelo. Aro ek jonmo bile mui emboi. Te sen hoi bhobo trishna. Te lobho trishna, moho trishna, tar pore rago trishna, edokke gurinei trishna yo hoi ekkan age. Ei trishna anire Bhogoban Buddho domon guribar hoye. Ei trishna anire jigune domon goron, ei sigune jadi madi nirban lab guri paron. Te ami do bhobo trishna age hine, jonmebong, muribong, jonmebong, muribong. Hoi jonmo age amattun, ebo hono thik nei. Senottei bhabona gurinei guri, aste aste gurinei jonmoanore homana, te jonmoanore homene home seden, hi hoi, oi nirbanot janagoi. Te nirbanot jei parle te suk oide. Te Bhogoban Buddho-yo bodhisotto jekke elo, jekke te jonmo loye, hoto, hoto te guru hule jeye, sagolo hule jeye, tar pore Bhogoban Buddho majo hule porjonto jeye. Aro se badeyo Bhogoban Buddho mujo hule jeye, singho hule jeye, edokke gurinei nana babotte hule Bhogoban Buddho jeye. Te jeneyo ekkan jinghaniyo suk nei. Dhora jok tomattun mili guru hule jebar bele suk, hoda hotte hoda ai. Te guru huleyo suk nei. Te guru huleyo sele dege, dega norogot thei pai. Jagat agibi, ei sot muk guri theban guru hune oi. Te siyen olode dega norok. Te tirijogo hulleyo suk nei. Te osuro hulleyo suk nei. Te norogo hulleyo suk nei. Te peredo hulleyo suk nei. Te peredo hulleyo suk agede. Peredo hulleyo bili kolpo kolbandor bili habor subor nei gurinei thei pan. Se peredo hule, peredo hullu. Te aro kolpo kolbandor no hoye bade thei pan. Te kolpo kolbandor no hoye bade thei pan hine, tara bili erani bili sugade, sugade, sugade bana bili aran doi age, saman bili than doi di. Te se perettun bili bekkun olode bor bor, jojon thige jojon. Ek jojon Bhogoban Buddho hoyede, edik guri ringi sini bele jeddur dege, seddur bele ek jojon. Te ek jojon juni oide oi, uggo peret homba obo mone goro. Ei se perettune bili hi oi, pet purai. Tara bili harahari, harahari, harahari guri, hamara hamri gurinei bele erani hahi goron. Aro bek bili jala jontrona bare. Te jotokkon porjonto tarar pappan thum no obo, sedokkon porjonto bili se peredo hule duk pebe theban no hine, habor subor nei gurinei theban de tara, sindi guri so obo. Te sittun munussoro hulloyo, ei munussoro hullo Bhogoban Buddho hoyede, iyeno ek dhoronor sorgo hoye. Ei mane, ei manob hullo. Manob hule jonmele mileyo morodo. Icche gorle dhormo punno gore, dhormo punno guri pare. Jindi mone oi sindi nijo sadine jei pare. Siyen oi ek dhoronor sorgo. Te icche gurile den sadhona gurinei guri, hi hoi, nirbanot o jei paregoi. Icche gurile aro punyo guri udai, aro dhoni hule, gini hule, raj hule, raj bongsot jonme paregoi. Main olode dan gora pore, punyoan gora porede. Toile manobo hullo Bhogoban Buddho sorgo hoide hoye. Onno onno jagat arane 31 logobhumi jedokkani age, se moddhe manob hullo ekkana suk. Te Bhogoban Buddho hoyede, obai agede seran, sorgo agede sattan, 11-gan. Te Brahmolok agede 16-an, te orup Brahmolok agede seran, mot 31-an. Jotokkon porjonto trishna hoi no obo, sedokkon porjonto ei lokobhumi bidire, 31 lokobhumi bidire guri guri thei pai. Jonmo lo pore, mora pore, jonmo lo pore, mora pore. Ei senottei Bhogoban Buddho upodes dede hi, upasok upasika unore. Bhogoban Buddho hoyede, "Nibbanang paramang sukham." Nirban hile porom suk. Nirbanano dokke bile suk nei. Te ami do ikkunu munichoro ulle sorgo oleyo hoto hosto per, hoto dukko per, tobuo hi hoi monanore santona de pore. Hidde santona de pore munichoro hole duk peleyo, aje baddo poranan baja pore, poranan rokke gora pore. Te ei munichoro hulluot jiun punyo gojjon, siunore do dege, siun do dhuni, geni, guni, mani. Siun olode jiun punyo guribo daitton sigun dhuni hule, geni hule, edikke hule, jonmene jonme tara suge agon. Te suge theleyo jiun dhuni, geni, te siunoro bili, je bili mono dukkan thai. Jiun geni, siunor bili sob somoi sinde goronde, ah, ecche aro ekkana hittun ekka gen pidung. Ei sedokke sinde guri guri bili geni manuchun bili hengeda agonde de. Te geni manuchun bili sinde sinde hengeda agonde, ui aro ekka gen pan para. Te jigun majon, jigun dhuni, te siguno bili ami do sochorachor deidi, pholona majon, domona majon. Asole dhuni gunu, tara bile mone hoide, aro ekkana dhuni obar, sittun aro ekka dhuni obar. Te sengiri sengiri tarayo bile dhuni guniyo mono aja pure no paron. Jigun mohageni, siguneyo bile genaniroi mono aja bile pure no paron de. Ui bek genani, ui tara chesta gurileyo, tara no pan de bek genani. Senotte ei munissoro hullu mono aja hono jone purebar nei, pure no pare. Judi mono aja purebar seleyo, indi boyossane pele jaiyo. Jemon Bhogoban Buddho somoykalin somoyot Rohitas nange ekko brahmon elode. Te sangadik gurine den gore, ta dokke den hono jone no goron. Te agajodi uri je pare, agunot adi je pare, agajodi bere pare, luk di pare, te je nicche siyen guri pare, se Rohitas brahmonni. Te ekdin nebile mone mone sinte gorette, hoide mui agachan hamakkai thum gurim. Jedokkon porjonto thum no gurim, sedokkon porjonto iju uri uri jembe. Te ekdin ne thigoi se Rohitas brahmonni protigga gollo. Te protigga gurine guri ek sadiye bili agachan thum guri baide uri uri bili jadojji. Jade, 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 jade bili tar ayu bile puri je jai, muri jiyegoi. Te muri jene je indi tar den sadhona gorana punyor phol elo, muri jene je sorgot jiye. Te sorgottun bili aro se Bhogoban Buddho idu se debota one oi ecche. Te Bhogoban Buddho Rohitas Brahmonore dine hotte, Rohitas Brahmon hotte, tui judi hoide agachan thum gorona sinde bhabona no guridi, no gurinei, tui judi hoide ponjo skondo, ponjo skondo bhabona gotte, ponjo skondo iye gotte, ponjo skondore bujibar chesta gotte, gome dale bujidi, hoide tui hamakkai hoide nirbanot jei parli. Te tui seddur sinde bhabona hidde gorle de. Ei, senotte te se Rohidas Brahmonner bili emon punyor phol elo ago jonomodu. Te judi bili se ponjo skondo bhabona gotto, ponjo skondo iye gotto bili, hamakkai bili dugottun ekkore bili ajer oi jei pallun do, mukto oi jei pallun. Te senotte te Bhogoban Buddho tare ponjo skondo iye hoye de ai. Te ponjo skondo hi? Rup, bedona, songga, songskar, bigyan. Inire gome dale bujo porede. Te gome dale no bujile te ei nirbanot jei no pare. Te Bhogoban Buddhoyo sinde guri so obo. Hoi jormo jormene jorme Buddho oi pajjegi, dugottun mukto oi jei pajje. Te ami Bhogoban Buddhore sele, ami hoddurot agi? Ami do hiyongot eleyo, doge no ole sekke pap guribong, noi doge no ole sekke ami punyo guribong, doge no ole hiyongot enei, te dhormoan no bujine no buji, ami hi hoi pap guri. Te hiyongot ele hi hoi, Buddho bondona gora pore, siyen ekkan punyo. Te bhante bondona guridi, siyen ekkan punyo. Judi desona gor juni ekka ekka hojora ole, siyen juni suri dile, siyeno punyo. Te ami hiyongot eidi, no bujinei hi hoi, doge no ole hojora dileyo ami hiyongo suri no di. Te bondhu bandhob bek guni somajje lagot pele hi hoi, taralloi se bondhu bandhob buddoi solajoli gotte gotte hi hoi, sini ami bekkani puri pele ne pele hi hoi, oi Buddho bondona guribar puri peleyo. Te Te nana babotte golpo gotte gotte hi hoi, oi bhante bondona guribaro puri peleyon. Toile amar hi punyo oide? Te hono hono somoyot ami do ene nitto hiyongot eja jai, ja jai. Te ami dhormogan no buji, hiyongot ele hidikke asoron gora puribo. Te hiyongot ele hidikke gurile bej gurinei punyo pebong. Te senotte te hiyongot eleyo te ui asoronan hamakkai gorana dorkar. Hiyongot ele je asoron gora pore, se asoron. Jemon hiyongot ele tokke dinedi desona gorot some no pare. Sandal dinedi desona gorot some no pare. Bohu age bili Bimbisar raja dhoni, dhoni hule bile jonmeyegoi ei Bimbisar raja. Te dhoni hule jonmene jonme sidu bele degede raja, moharaja, dhoni, geni, guni, bekkune bile hi hoi ek dagi hiyongot ham gotton, ek dagi bhantettun dhormo desona sunodon, te ek dagi bile dhormo alap alochona gotton. Te se somoyor moddhe Bimbisar raja sekke te ui dayogo huli ai, sekke te dhoni huli, ui bohut iye age. Te hi oye? Te bile te eto ohongkar elo. Sonar jodar oi bile goda hiyongan bile desona gorot sommi. Ei somine some bile siye hoto punyo gurine guriyo se kormo phol lubiyede. Ei se Bimbisar rajare Ojado Sotru sabubo ette thengani pari di hoi paro. Ei se pabor phole, pabor phole Ojat Sotru Bimbisar rajare bile ui se jelhanat, jelhanat hittey no more. O, te bile ta iyegune hondoi di, ta sonikkune, ta sonnogune hondoi di. Bile rajon, bile Bimbisar raja no more de, Bhogoban Buddho sige de de. Bile adi adi bile thai te, songkromon guri guri bile te thai. Te songkromon guri guri thai hine te no more. Te kunu hi buddhi gorona? Te Debodotto mure mure buddhi dede hi, Bimbisar rajare hi thengani pari dena. Ei, te Bimbisar rajare bile thengot gome doromoro guri pani hodai tokka didai. Te bele se nabido iyune, ui se Bimbisar rajare thengani bele pari donde, pari donde bile so. Bimbisar raja hon hoi kolpor age se kormoan gojje, Gautam Buddho somoyot se pappan bhugibiye, sinde guri so obo. Te hiyongot senotte, hiyongot ebar agedi hi hoi asoron sigana dorkar. Hiyongot sobele mane tokke no dena. Tar pore hi hoi sandal dinedi no somana. Te dhormo alap alochona gorle yo hub husiar. Dhormo hoda bade onno onno alap alochona jahate noi. Sedokke husiar gurinei ta pore, no ole pap oi. Te ami do sochorachor puroni buro buri-une bul guri ecchonde hi, puroni buro buri-une honde, ui hi hoi, gabur oktot bile pap gorle yo bele pap noi, punyo gorle yo punyo noi. Siyen osombob. Siyen olode je puroni burobo hoye, sibe olode norokot pojjegoi. Hitte pojjegoi? Bhogoban Buddho hotte, sigon guro oleyo judi pap gorede oi, te hamakkai norokot ja puribo. Sigon guro no lagibo, gabujje no lagibo, harucche no lagibo, buro no lagibo. Judi kukormo gurile, hamakkai tattun norokot pora puribogoi, norokot kolpo kolpantor tha puribogoi. Te senotte hub husiar, dhormo olode ekdige dondo age, ekdige nei. Jemon dhormoani so tumi, bek dhormoani dondo age. Hubon dondo, dondo hon. Tui judi kukormo gorocche oi, sot tui phol pebe. Siyen do, siyen hoide pabor sasti. Sasti age. Te gom kormo gurile, gomodu hi hoi, suphol age, gom phol age. Gom pholor sorgo age, Brahmolok age, nirban age. Senotte jeddur pare gom kormo gorana. Te ecche tumi Buddho pujot eccho, ecche tumi hobor po, Bosagi Purnima din, ecche dinnot ama Bhogoban Buddho jonom loye, ei Bosagi Purnima dinnot. Ei dinnot ama Bhogoban Buddho Buddhotto lab gojje. Ei dinnot ama Bhogoban Buddho porinirban lab gojje. Ei senotte Buddho jati unor jeggo ami Buddhi jagi, Buddhi badeyo bekkunor ecche dinno soroniyo din. Te ecche dinno amar bekkunor hi hoi, soroniyo din. Ecche Bosagi Purnima bo je jebogoi, ar Bosagi Purnima udjabon no obo ar. Aro ejette puro ek bojor lagibo ei Bosagi Purnima bo udjabon odegoi. Senotte purnima oleyo, purnima un se se Buddho pujo dena dorkar, te mondirot ejana dorkar, te hi hongode ekka ekka dhormo hoda, dhormo alochona gurile, te bhante buttuno gom lage, te jiun president, thaga than, ubasok ubasika than, dhormo hoda sunile sigunottuno hamakkai je gom lagibo, hitte gom lagibo? Karon ami Buddhist, jedokkon porjonto ami nirban jei no paribong, sedokkon porjonto de punyo guri guri thei pebong gai. Te nirban gele te amar thum obode. Karon nirban gele amar ekkore jonmobo thum. Te Bhogoban Buddho aro hi hoye? Soturajjo sotto, Arjo Ostangik margo hoda hoye. Te soturajjo sotto seran hoyede Bhogoban Buddho. Buji pajje hoyede soturajjo sotto. Ei soturajjo sotto anore bujile jadi madi gyan lab oi, dhormo gyan. Soturajjo sotto hi? Dukkho arjo sotto, dukkho somudoy arjo sotto, dukkho nirodh arjo sotto, dukkho nirodher upai arjo sotto. Te ei seran arjo sottore te Bhogoban Buddho arokkani baneye hoide Arjo Ostangik margo. Sommek dristi, sommek bakko, sommek songkolpo, sommek somadhi, edikke gurinei attogan. Te attogan pododi bili jibe adibo, jibe attogan pododi solafera guri paribo, sibe bili honodin tole no jai, ugure bili jaide. Te ui ugure jade jade ene ene tara bile ui dugottun ajer onei ui mukti bile paide. Te Bhogoban Buddho hi hoye aro murkho. Te murkho manuchun bile bujade sangadik bile agatte. Hedekke hoye, hedde agatte hoye Bhogoban Buddho murkho gunore. Te jekkon hobo sekkon bile oi, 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 oi bile hoba. Te bele pidiboyo, "Oh, pholona atte gom dette," bile hon. Se alade sen Buddho yo hoi obo, sedokke guri bile honde ai de. Ei murkho manuchun bile bujade yo agatte, he, sigunore gom podot firi ande yo bile agatte. Se jiun oggeni manuj, te oggeni manuchunore Bhogoban Buddho hoide jiye hoda, oggeni gunore bile tuli ande bile jur de. Sigunore bile oggeni jiun, sigunore bile gyan de parile, te gyan juni thik moto di parile, te sigun bile jadi madi bile dhormo gyan lab goron, srotapotti phol lab goron, margo phol lab goron, te onagami phol lab goron, ekkore bile orohotto margo phol lab gurinei guri dugottun mukto onei oi tara nirban bile jei paron goi. Toile murkho manuchun bej agatte. Te je Bhogoban Buddho somoykalin somoyot bekkun orohot no pan, bekkun onagami no pan, bekkun sokridagami no pan, bekkun margo phol no pan. Sekkeyo norgot porjonto oi. Te se jugor moddhe Sinsa Devi ekko nange mili elo. E se Sinsa Devi hedde norgot pojjegoi. Sinsa Devi mili te ui se Debodottor buddhi, buddhi guri bodai, ui Bhogoban Buddhore bile, ui bondam tange dena bile. Ui Bhogoban Buddhore bondam tange dinedi, ui Bhogoban Buddhore seden, ui iye gorona, durnam tange dinedi mane, Buddho guri yo te iye guri no pare para. Dhormo prochar gotte yo tar hosto oi para. Te Debodotto Sinsa Devire buddhi gurinei guri hi hoye? Te Bhogoban Buddho bile ek somoy desona gorette, hajar hajar manuj Bhogoban Buddho dhormo desona sunodon. Se somoyot se Sinsa Devi bile sul mille gurinei jeinei je gome dale saji bodai. Te bele ui pettot bile, petto ekka bor pet gurinei jeye. Te Bhogoban Buddhore holloide, hoide, "Gotom," hoide, "to gurobore mui," hoide, "hi gurim? Nahi tui hi guribi? Nahi," hoide, "mui ei gurobore hotta gurim, mari felim." Ei se somoyot bile seden hi oye, Bhogoban Buddho do indi desona der. Desona hode hode bile dhormo hindi bile disturb or Bhogoban Buddho. Se somoyor moddhe jekkene se hodan Sinsa Devi mottun uchcharon gojje, uchcharon gojje oyo Deboraj Indro ason bile gorom oi utte goi. Te gorom onei oi Deboraj Indro hotte, "Edok bilun oi je mo asonan gorom oi no odi, ecche hi gorom oi udilo, o sang, o saide do," o hoide Sinsa Devi henai Bhogoban Buddhore hoide iye bipodot pelebar chesta gorette. Te bile daba daba bile ekko padeyede ui, se suguri biji undur ekko padeyede aide. Se sobat bile tole tole ei ai bile, se suguri biji undurbo bele ui Sinsa Devi se torokko toledi somebo dai bile se duriyan bele hamerede oi te bele juri pocche. Te juri purinei puri bele te manuchchune ambo obola. Te dharmik manuchchune bujilakke, "Wah," hoide, Bhogoban Buddhore iye do, iye, taro do sotru agon, tare biyodot pelebar iye gotton. Ei se te sinta dibi re hi oi, bekkune manuchune bile ekkana aji lak bole ai de. Haron ibe Bhogoban Buddho, Bhogoban Buddhore bondame hono hissu thallo mane. Bhogoban Buddho olode jonmo jonmantore punyo guri ecche, paromi puron guri ecche, 10 paromi, 10 upoparomi, 10 paromotti paromi puron guri ecche, te huttun bipodot potto Bhogoban Buddho. Te e manje odak do bipodot polakkun noi, petto seng no gojje guri polakkun, obode, obode, obode polakkun. O, te senotte Bhogoban Buddho hoyede hi, dhormo sarire bile dhormoi rokke gore. Te jiune dhormo goron, jiune dhormo palan, siunore dhormoi rokke gore. Jiun odhormo, te siun din din tolat porondoi, siune din din duk pan. Te jemon Bhogoban Buddho somoykalin somoyot uggo pabi manuj elode bili, sibe hi hoi, te bili te hiyongot jaide bili, ui hiyongot jaide bili, ui manuchun sekke dhoni dhoni jan do, dhoni dhoni manuj, ei siguno bekkun, siguno jolaon bile sek guri guri bile sai mure muri. Te bile je tengaun pai, ui je mudraun pai sigun bile loi. Te bile tar ui je sur gorede un bile lab oi tar ei sur gor. Te jigun Bhogoban Buddhor dhormo desona gome dale sunon, te sigune bile dhormo gyan pan, te Srotapotti phol pan, margo phol pan, te orohotto margo phol pan doi ekkore, te dugottun mukto oi jan doi. Te senotte hiyongot eleyo mui honge dhormo achoron goronai dorkar. Karon ei hiyongan tuli pajjode tumi hoto sadhona gurinei guri. Te Bhogoban Buddho hoyede hi, bihar edikke bele mondir tuli paranayo bili bohut bili punyo gora pore. Edikke hiyong bili punyor bol no thele tuli no parede bili. Te senotte hiyong tuli parile sangadik gurinei punyo oi. Te senotte hiyong tulibar agedi hi hoi, jagagan dan goron bhikkhu songhore. Te dan dinedi hi hoi, te bhante bo suge te pare para, hono dukko, boi, upodrob, dunnimittang upodrob, hono ekkan upodrob no oi para, kommo baja pat gora pore mondir tuledi. Te jekke kommo baja pat gurinei guri mondir bo jeddur pare tenga poje tulinei tuli, gome dale tulinei tuli, te hi hoi, bhikkhu songhore dan don. Jahate je bhante bo thai, se bhante bo suge te pare para. Te se bhante bo jodi suge thai di oi, je bhante obo, mui biline noi, aro onno onno bhante, je bhante obo jodi suge thele, upasok upasika unor sangadik gurinei punyo oi. Te bhante bo jekkene sthayi bhabe thei paribo, dayok dayika unor aro siyen bej punyo oi. Te bhante bo jodi ek bojor ekku, ek bojor ekku, ek bojor guri thele, ui te hi hoi, dayok dayika, upasok upasika, sekke hi hoi, mon bhangi jai. Te mon bhangi jene je hi oi, ei hobak selen. No obode ar hiyongan, bhangi pelebong, bhante gune ele jan, ele jan, ele jan. Te sedokke gurinei jekke hobak, manuchunor aro bej mon bhangibo. Mon bhange, ei mon bhangine bhangi, sere sere hiyong ekkore sengiri bonde de pellonde. Te mui Bangladeshot ekkan hiyong dekkong, dayok dayika un sangadik ohongkar. Te ohongkar hidikke, ahi, bhante gele bhante pai, bhante gele bhante pai, se hoda hodon. Emon somoy ekko ecche, upasok, upasika dayok dayika un bhanter obab pojje de, togeleyo no pai. Puro 5 bojor hari roye se hiyongan. Jekke hali roye se hiyongan. Hali thenei de te songho president nei du. Bangladeshot to president agon. Salam guri pojjonto je dayokkune honde hi bhante un ele jan, ele jan, 5 bojor olo hali agede hoide goda unduro gu, badalo gu, hojora oye, purona hajar, ikkunu hoide hiyongot jebar o doran manuchchune. Te hiyongot jebar jokke doran, hoide amare ekko bhante de puribo de. Te president ni holode, hoide, bhante president ni, tomattun ohongkar age, hoide, ei ohongkar hoide tomar jonoman thedo noi hoi. Tumi bhante anile oiyo, hoide tumi sthayi bhabe bhante tumi rage no paro. Tumi aro, tumi bhante gunore hoide onattok bhabe hoide bondam sangi do. Te onattok bhabe bondam sangi dinedi hi hoi, tumi hoide bidei do, bhante gunore pholonangan, dobonagan hoi ai. Te president ni, te se president-ore gome dale bujenei, se por hoite te se hiyongan, hi hoi, bhante yo jokke sthayi oye, Manujjon sekke hiyongot jebar no doranar, sekke udula dinei, badolo gu nei ar, hissu nei ar, bodro oye. Te bodro onei oi, te dayok dayika, upasok upasikanuro hamakkai punyor phol oye. Te Bhogoban Buddho hoide, bodro hiyong sob somoi judi saba guri rai parile, bodro guri rai parile, seno punyo oi. Te edikke guri tumi je ecche daniyo bostuani bujeyo. Te edikke daniyo bostuani obide dol guri bodai tumi sajene saje bujele, seno aro moha punyor phol lab oi. Te ek dagi daniyo bostu bojande sodor bodor guri bojan. Sini bile hom punyo oi. Te edikke guri daniyo bostu bojeleyo, tumi jodi gome dale bojode oi ai, serial serial gurinei ekkore sadeyo hub dol lage. Edikke guri bojeleyo sangadik gurinei punyo oi. Te bhante bojeleyo, bhantere jemon sochorachor ami pire jaji, tar pore chair jaji, bujibar hoito padi jaji, hintu bhante ekko olode Buddhor putro, 250 sil dhari, te olode upojukto bhante. Te bhante gunore judi gom asonot bojei paridi, gom ason banei didi, sangadik gurinei bele punyo oi. Te ami do hono hono somoyot bhante hojolo jagat o bujei, hono hono jagat bhante bujili goda dul uri jai, gul uri jai. Te sini olode bor punyo noi. Te judi chair-ottun judi dul uri gele, sot judi bhante bo bojede oi, bujileyo sot hamakkai pap oye. Je dayokko boja bajedi, bhante bele indi boj, goda dul uri jai, hojora, iye bele hokkenge akkun, undure akkun, boladi. Sot juni boja bajede oi, hamakkai je dayokko hoye, se dayokkor hamakkai pap oye. Te Buddho dhormot senotte kayik, basonik, manosik age. Kayik hi? Kayor darayo pap oi. Kayik hi? Hiyer darayo pap oi di. Te basonik hi? Basonik mane oi amar godonanor darayo pap oi. Te manosik hi? Amar monanor darayo pap oi. Otoso tui indi Ponchosil lor, indi bhante, te bhante bele Ponchosil loi de, otoso mone mone tui sinde gorotte, bah, gorot jemmo ekko bele rada huro bo habi hem boi di, mottun bele joto bode huro, huro era rujer. Otoso indi Ponchosil lor, hamakkai pap oye suot. Karon Bhogoban Buddho hoyede monanore porisuddho gorona. Te monan jotokkon porjonto porisuddho no obo, te sedokkon porjonto oporisuddho oi tare. Te ecche Boishakhi Purnima din, ei Boishakhi Purnima dinnot tumi jiggun paro ubosthit oyogi, te tumi osto porikkar dan gojjo, sibor dan gojjo, pindu dan, nanabido daniyo bostu dan gojjo, tomar ei punyor phol jonme jonme moha punyo phol lab ok. Sadhu, sadhu, sadhu. Te ihokal porokal suk ok, ei hodan huni iyot mui thum gollung, sokki sokka sugida. Sadhu, sadhu. Arunachalot Dayon Sagalat Udaipur ek nombor. Jonokollan Buddho Viharan dol guri saji age. Ei jagan, ei hiyongano age sroddheyo Priyananda Bhante. Ejona bege punyo gora je somare. Arunachalot Dayon Sagalat Udaipur ek nombor. Jonokollan Buddho Viharan dol guri saji age. Ei jagan.